Цӕстдарӕн-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы ныр фӕзындзӕн Арменийы минӕварад. Уый тыххӕй пресс-конференцийы фехъусын кодта Арменийы паддзахадон ӕфтиӕгты комитеты сӕрдар Давид Ананян. Сомихы минӕвар ӕвӕстиатӕй кусдзӕн Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕн посты райхалинаг фарстатыл. Ныхас цӕуы, Сомихмӕ цӕугӕйӕ цы уӕззау хӕдтулгӕтӕ ныффӕстиат вӕййынц, уыдоныл. Шофырты къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн минӕварад хъуамӕ уа ахъаз. Уый тыххӕй ивгъуыд азы ныхас кодтой Паддзахадон Думӕйы депутат Тайсауты Хъазыбег Сомихӕй ссӕугӕ депутаттимӕ. Сомихы минӕвар гӕнӕн ис ӕмӕ кусын райдайа дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Арвыком у, Уӕрӕсе Арменимӕ чи бӕтты, иунӕг ахӕм фӕндаг. Нет.